mu bisanzwe sinema novuga ko ari ishure kuko kenshi iyo umupapa ashize muri televiziyo yiwe ariko yereka abana kumbura arashaka kwiga canke n'abana biwe bakigiramwo bisigure ko irafasha abantu kurera abana, irafasha abantu kubaha indero, irafasha abantu kubigisha gukunda igihugu, gukunda imiryango, gukunda abavyeyi n'ibindi byinshi. Nibaza ko hariho n'abantu gusanga ariko twumviriza hano bavuga ati bajya no bakenye violence ugasanga yarafise umutima wo kubatera mugabo atari abadame kenshi usanga ubone bakunda kugira ikijya kintu bitwa ngo n'urusaku cyangwa usanga ari mu bandi bagore bariko bavuga umuntu kanaka bariko bavuga iki niki mugayo ibere ku gasinema akaraba gatekana kandi ari ukuntu aza kwakira umugabo wiwe ariga ukuntu aza kwakira umufasha we kugira ngo amutunganire cyangwa afata abana biwe kubera iki ariko abira muri film televiziyo yiwe ayeretse abana hama abira muryohera yumva arakuye mu nyigisho yifuza guterera bayiki yoca bikora. Nibaze ko sinema igitangura hariho logo iza novuga ko ari logo ikirango kiranga Gitega Film ni Gitega Film wanditse Gitega Film kuri Facebook ukandika Gitega Film kuri YouTube hose dusanga no kuvuga izo ntoze izo mbuga zose ziriko no kuvuga ukiyandika ukagenda kuraba neza nimero hose isa uzoyisanga. Okay. Simo, kama nukokoye, uwafashe. Yampaye isukari, ewe, kumbi biriko biraba, muri ca kigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose, ntavyo wamenye. Kimwe cahi Gitega? None. Nukuri kuzima nkamenya namwe. Erega uzoga ivyakenye. Ikigo inshuti ya bose, basigaye bagira sona na massage, bakoresheje za mashini karuhariwe, zimwe zikura ubucafu mu mubiri, bumwe butera ibivyimba n'izindi ndwara. Izo mashini zifise ubushobozi bwo gusukura mu mubiri bigatuma imitsi zibuka amaraso agatembera neza. Hewe cha kigo kigeze hiyo urakibuza ariko yemwe nk'ibyo usanga bizimbe mbewe urakomeye. Inshuti ya bose gikorera mu ntara ya Gitega komine Gitega umusozi Rutegama haruguru y'isoko y'inka bakure kuri 69 199 247 canke kuri 79 766 951 kaze namwe mu gacemwo. Yes bakunzamira ko TV257 nyemera ntagora kuramutse ndakwibutsa amahoro Imana bane nawe ndakwibutsa ko ari one boy Valaskira from Cheti Padaze KBBC muri kumwe mu biganiro by'amira ko TV257 nk'ibisanzwe mwamaze kubona ko twamaze gushika kuri mira ko TV257 aho tugira tuganire byinshi turi kumwe n'uno musaza ndazi mwese muramuzi ndazi amaze gukora byinshi imaze kumugaragaza muramaze kumubona mu bikorwa byinshi reka tuba tumwakire kwanza hama tuganire bro kari. Asante sana. Umeze neza? Turashima Imana n'abantu bakeye. Yego. Okay, hama abantu batakuzi neza mbasha ninde turi kumwe muno mwanya? Ni DJ CC. Nibaza ko benshi banzi. DJ CC kuva ngaho Gitega ariko amazina nawe n'abavyeyi ni Irankunda Simeo. Yego. DJ CC umuntu ariko arakumva ushitse akantu ka DJ abantu bacu bamenga ati usanzwe ukora ibintu byo kuvanga amavanga muziki nibyo navyo ndabikora ahubwo nuko naciye nisanga ibintu byinshi nyene Imana iraduha impano ugasanga yaduhaye impano nyinshi abana kuvuga ngo uko arimo je nasanze nifitiye mwizo mpano kubona atanguje n'umudirigeye nyuma yo kwisanga muri ibintu bya sinema. Yego kuvuga rero nibisanzwe bijanye na sinema usanzwe navyo bikora ndetitinga ndakamera ndagira ibintu dash Imana ni Okay wegereza rero mikro gato ku munwa kubera ndumva iyi voice menga ntabwo iri kirasona bye. Okay hama rero tuganire neza bye mu bisanzwe abantu barakuzi muri je nakumenye kubera filime yitwa Violence. Ndibaza sinibeshe nibaza hari n'abandi bantu benshi bakumenya kubera iyo filime. Ni filime ibonekamo yabonetsemo imbaraga nyinshi washizemo ingufu nyinshi kugira ngo ifite ahigeze. Rero ijya filime wayimviriye gute kubera nabonye ari filime cyane cyane focusinga ku bintu byo mu rugo.
wayumviriye gute bro? ubundi sinema sije nayiyumviriye icyumviro gifise umuntu mbo natanze ide kujya kunutanga ide y'ikintu ushaka gukora maze gutanga ide nyene kwandika acarandika mu bisanzwe ukoze muri je nayiyumviriye no bambeshe ariko hariho duke nagiye ndavuga ati tugize nk'umukuru ukanyene urazi ko gufashanya vyama bikenewe iminsi yose rero sije novuga ngo nazanye ide cyane ide irafise uwayizanye nawe ntari hafi ndibaza barabibonye ko hariko izina SOB Salama subira hajya mu munsi kumwanditsi yego rero yumviriye idea hama nawe uco ubishira mu bikorwa jewe yambwiye ati uzokora iki uyu ati ni fresh nta kibazo nani cyangina mahirya kibanza nyene wabonye nakinye yego ariko filime violence ni filime ya postinzwe kuri Gitega filime ni Gitega films ni Gitega film yego ni uri CEO ni gwawe canke nawe uri umukozi mu bandi Gitega filime nibaza ko ari je ndayirongoye uri CEO yego kurabona ko yabandi CEO sinaje nanje mu bandi ngo nkine nukuvuga ni yacu siyaje gusa ni yacu abagenzi dukorana bose urumva sigwanje gusa ni umuntu wese akora muri Gitega filime ni yiwe oya ariko nkubu muri Miracle TV novuga ati je ndi boss manager canke ndi CEO yego ariko nawe muri Gitega filime ni uri nk'umuntu akeneye amajambo muri Gitega filime akeneye ikintu asaba ikintu agira arondera wewe canke arondera nde ni jewe nibaza ko cyarondera jewe kuko ni je byoroha kuntora bitagoranye yego byoroha kugira ngo aronke nimba ari umuntu agomba guterera ashaka umuco ukuntu bikorwa byose ni jewe usanzwe ukora rero kuri no platform ngaha mu karere ka Gitega novuga ko uri gukora mu rubuga rwo muri Gitega mu ntara yagutse ya Gitega mbega nize ntabamye mukunda guhura nazo ubona ko muri Gitega Gitega si filime nyinshi ziriko zirasohoka zivuyeho zigafatisha hafi igihugu cyose mbega wowe ni uri kuraraba nize ntabamye mukunda guhura nazo ubwo ati ndi nk'ibujumbura ntizoshika canke ndi mu yindi ntara ntizoshika mu bisanzwe je kenshi muraniyumvira sinovuga ngo kubera ngo hantu tuba canke hantu tuva oya ahubwo nibaza ko hari ibintu byinshi tuba tubuze muri twege kugira ngo sinema yacu ikundwe canke ishike kure kuko uravye nabajya abanyabujumbura ndazi ko hari abanyabujumbura bakora filime ariko ntizimenyekane kandi bari bujumbura urumva je nibaza ko kenshi bikunda kuva ku kintu c'uburyo promotion kuko igikorwa umaze gukora igikorwa nturonke promotion yacu nibaza ko ataho kija ni nkuko woja hurangura itomati bakijana mu hira ugashize ugaranira mu nzu nta numwe menya ko wazanye itomati ahubwo jana kwibarabara kugira ngo abantu bazibone yego ya mbega musanzwe ibintu bijanye na filime urana ko mukora ibintu bijanye n'amasanamu amasanamu akenera location nziza amasanamu akenera amakamera meza amasanamu arakenera imyambarire myiza mbega muri ivyo byose nibihe bintu byo biborohera kuronka canke bibagumira cyane kuronka mu bisanzwe nta kintu coroshe kuko byose nakubwiye ni cyakiyende byose usanga bisaba bwa buryo ataburyo rero buhari nta yanzu nziza uzoronka nta ya hoteli nziza uzoronka kuko kenshi usanga twe dukorera mu mahoteli rero amahoteli usanga abantu benshi bashira imbere iki amafaranga cyane ntibibaze ko kujya kuntu dukine mu hoteli yawe tuba dukoreye promotion irenze kuko jewe nimba narahakoreye akambaza umuntu mbe hajya ahantu waruri ni hehe nkako nkamubwira araza kugushorera bivuye kuri jewe mugabe benshi ntibaca babitahura ntibavyiyumvira mbe mu Rwanda rwa musanzwe mufite ajya amakamera aduha ijya karite tora tubona canke mu bigenda gute ahubwo nyene nk'umuntu azotwiyumvirako abavuma duhana kamwe kweri turakeneye intererano ku muntu bayifuza guterera kugira ngo twame tubona bamwe babona sinema nziza ifise karite kuko nimba wamubona sinema isa kujyana kuvuga ko tuba twikokoye rero nimba ufise ico waduterera kuri kamera iki ukaduterera kugira ngo tukomeze dukore ibintu bimeze neza ko ndazi ko nabone n'abantu badukurikirana ndazi ntiboryoherwa babona dukoba dusubira inyuma ari naco gituma kenshi bama babaza ngo sinema ngo yanyira teba ngo sinema yanyu ngo wapi ajya n'ingufu zica zicika mu bisanzwe sinema novuga ko ari ishure kuko kenshi iyo umupapa ashize muri televiziyo yiwe ariko yereka abana kumbura arashaka kwiga canke n'abana biwe bakigiramwo
bisigure ko irafasha abantu kurera abana, irafasha abantu kubaha indero, irafasha abantu kubigisha gukunda igihugu, gukunda imiryango, gukunda abavyeyi n'ibindi byinshi. Nibaza ko hariho n'abantu gusanga ariko twumviriza hano bavuga ati bajya no bakenye violence, ugasanga yari afise umutima wo kubatera mugabo atari bwaronke ahantu yo bicisha. Burya jewe ikintu nabonye sinema nico kintu ca mbere gituma umuntu agira basi kenshi nko reka mfatire cyane nko ku badame. Abadame kenshi usanga kubone bakunda kugira ikijya kintu bitwa ngo n'urusaku cyangwa gakuko. Usanga ari mu bandi bagore bariko bavuga umuntu kanaka, bariko bavuga iki niki, muga yibereye ku gasinema akaraba gatekana, kandi ari ukuntu aza kwakira umugabo wiwe, ariga ukuntu aza kwakira umufasha we kugira ngo amutunganire cyangwa afata abana biwe, kubera iki ariko abira muri film. Cyo kintu cyo cyambere nabonye giha umunezero kandi gatuma umuntu atuza. Yego ko nk'ubu utari kurara sinema usanga wagiye kuyenzera, uzora n'abana kenshi muhira udafise television, uzobasanga bagiye kwirondera mu bundi rupangu, ugasanga n'ahandi abana baguma bakora aba mu maso bakubwira ngo urira television ngo urira iki kugira iki, uko kiratuma ntibaja kwerera. Nta nzu z'abandi uzosanga bagiye kubomora ngo bagiye kwiba babahaye television. Oya kuba bafise ikintu kibateramisha, ikintu kibigisha kandi baba ariko baraniga ujya mwana kujya kuntu yitwara, nzokwitwara nka kujya ani nakura nzoba nka naka kubera iki ariko afitigira muri film. None wewe kenshi iyo nk'umuntu usanga arababona kuri screen yiwe nta nimero mushiramwo, nta email, ntaki, mbega nk'umuntu ababona mukamuryohera akifuza kubaterera yo bicisha he? Nibaza ko hajya umuntu ze muri YouTube nimero 2 cyuja kuraba mu hajya nimero irimo kandi description irimo cyane kuri kuri Facebook tuba turiko Facebook zose je nkoresha ndaje nimero yanje hose ziriko. Aho musanzwe mbavuze wa mupapa yagiye kuri studio akavuga ati ndakena amafilime mashasha asotse mwino misi, ugasanga ujya mu DJ yakora hajya ariko adandaza amafilime yaciyamo hamwe violence. Hama we yitwaye muri flash ntiyayitoye kuri YouTube, agiye yashize muri televiziyo yiwe ayeretse abana, hama abiramuryohera yumva arakuye mu nyigisho yifuza guterera bayiki yo cabikora. Nibaze ko sinema igitangura hariho logo iza novuga ko ari logo ikirango kiranga Gitega Film, ni Gitega Film, wanditse Gitega Film kuri Facebook, ukandika Gitega Film kuri YouTube hose udusanga. No kuvuga izo ntoze izo mbuga zose ziriko, no kuvuga ukiyandika ukagenda kuraba neza nimero hose uzoyisanga. Rero nimba wahora ivyiyumvira akabona yuko yobikora arumva yifuza kuruterera abikore, kuko urumva ko hose nimero ziba ziriko. Yego hama mu bisanzwe mu bijanye n'ama location ngaha Gitega, mbega guverinoma batahura mu gihe muri mwibarabara muri ko murashutinga ntibabafata bakabaka amakamera n'ibindi byinshi? Ku bwanje ico kibazo ntikirambako, ariko nibaza ko cyo kiba. Sinovuga ngo ntikiba gusa je ntikirambako, ariko nibaza ko kenshi ufise uruhusha nibaza batangorane nimwe. Mbega mu gihe mugomba gukina filime ufise uruhusha urusaba he? Ururonda uja mu komine hari urwandiko wandika hamukandikira komine amanoze ya ujya mu komine gakirako kaje agasinya. Nibwo rwandiko bawerekana mu gihe ushikirwe n'ikibazo ukagenda ukerekana urwandiko nyene baca bakurekura nta kibazo, baca bakurekura ukidegembya. Muga nyene ngahe Gitega nyene ivyo ntibirakara cyane kubera ko ubutaraba umustar grosse, kubera bijya bintu bisaba nyibaza ko abastar baba star, kubera usanga hashengereye abantu benshi, abantu bagatera induru, abantu bakibaza. Rero nico gituma usanga umengo uriko muteza umutekano muki. Nayo bundiho nibaza ko tangorane nimwe. None ko kenshi iyo umuntu ariko arakora ibintu bidahungabanya igihugu mugabo agasanga ariko akora filime ariko arayishutinga muri natire canke mwibarabara canke n'ahandi, abakanerekana n'ubwiza bw'igihugu, iyo babafashe mukisigura mukavuga ati twebwe ducisha ku rubuga urunuru bakaraba bakabicekinga bakagirane mubandanya muri babashira mu bihano canke barabareka mukabandanya. Mu bisanzwe nakubwiye ntibaramfata umugani nk'umunsi wo mugaje ikintu kenshi nibaza ko bagufashe, nibaza ko hari ikindi kintu bacha bagusaba. Kubera ko
sinibaza aho bavyiyumvira nicyo kintu kibabaje rero ngaha ni novuga ko ari mu Burundi bwose ko Burundi bwose yaba buyumvira ko irya sinema twe turakora iri kigaragaza igihugu cyacu neza nibaza ko tuba dufise uburenganzira bwose bushoboka no mu bihugu byo hanze ho usanga no muri presidence binjira bakagenda bagakoreramo atangorane imwe ariko ngaha sinzi yo bagutorera ko ndamaze kurora filime imwe ngaha mu Burundi bakoze bariko bakora umuntu agwaye berekana ko agwaye binjiye muri block nyene haje bakorera abantu nka basota ariko aravyara canke yagize ikibazo mu nda ari nk'umuvyeyi iyo filime urumva narayiravye ndavuga ati kabisa hano abantu yini ntambwe bisigura ko ngira bariko barabitahu bijya nabo ndibaza ko neza nahone bica mu nzira nyinshi cyangwa ugasanga bitwara uburyo bwinshi cyangwa naho arinza bikora ugasanga ni wa wundi afise umuntu w'iwabo akora hariya hantu kugira ngo bimworohere ko aza gushikayo kuko hari ahantu henshi bitoroshe gusaba hari ibintu byinshi tudakora kubera usanga bigoye kuja gusaba aho hantu ugasanga vyotwara inzira nyinshi cyane ugasanga rero tuje dukora ibintu tutateganya gukora kubera ko twabuze yanzira kugira cya kintu tukironka DJ Sisi uri umwe mu bantu bakora ibintu bijanye n'amareresi hano Igitega maze kubona bagendana n'abastari tuzi mu Burundi bahitinze bagendana n'abantu bamaze kubijamo bakabitahura mbega niye experience umaze kubona kuri bajya abantu ubona dukeneye hano mu gisagara ca Gitega mu bisanzwe umuntu wese uko ari kose abakwiye kwigeza abakuru biwe kugira ngo umukire umugani ni nka kujya no muhira iyo muri muhira wumva ngo genda uganire mutama kugira ngo arakubwira neza kugira ngo wumve yego ico kugira shike hajya yakoze gute byagenze gute kugira gira urugo byagenze gute ibijya bintu byose rero ni ngombwa kugira ubanze ubicemo kuvuga ngo rero nk'ubu Jesse noshinja kuyegereza wa muntu utunganya uburyo utunganya ububasha canke ari munsi yanje kugira ngo ndamwigire ko ahubwo nsubira inyuma ahubwo ntegereza kuyegereza bajya bakuru banje kugira ndabe ahubwo ugiriwe n'amahirwe tukabaronka urumva nyine Imana ibihezagiye Imana nabahezagiye kuba nyine bemera kuvugisha abantu batoye nka twebwe so dusanzwe rero turi ngaha mu gisagara ca Gitega aho tubona ko umwaka ushaka guhera ata filime zibiri canke zitatu zisohotse kandi tumuge tuzi hari abantu babukinyi ba filime benshi amatimu menshi mbega bipfira hehe mwebwe musanzwe muri runo rubuga nike kintu mubura gituma amafilime mukora ku mwaka mutaronka menshi cyangwa abiri cyangwa atatu asohoka ku rwego rw'izindi filime zora mu zindi ntara nka Bujumbura burya ubuze ku mwaka mu mwaka wose burya ugiye kubiraba ngaho Igitega filime nibaza ko mu mwaka isohora sinema nyinshi yego ubu kiretse uwo mwaka byo byagoranye ndumvuga zazindi iri muri izo nyinshi musohora izo tubona cyane mu bantu kuko je navuze ko nakomenye kubera violence nubwo ari violence ko ariyo filime nubwo mwakoze muno mwaka havuye mu filime mugira musohore vuba tutarashikako nubwo mu mafilime mwasohoye muno mwaka violence niyo filime nabonye yakubise cyane ku buryo nanje shoka ndabamenya mu bisanzwe nagiye kuraba nagiye gusanga ni cya kindi nakubwiye ati iyo wiyegeje abantu bakuru bakwigisha ukuntu batera intambwe kugira ngo bashike haje bageze naciye nsanga rero kubera twe ngaha Igitega promotion tari kirenga promotion ukigikorwa cyose ni promotion nanakivuze ko kare twakivuze ko igikorwa kirose promotion kiraronka abantu bazaho kiraba kugira ngo kubera kujya kuntu bagenda babona ukansanga handi hantu kambona ba postinze ikintu kinaka kijya kintu nico kintu cyambere gifasha rero nibaza ko igituma twe keshi sinema zacu zitatobora cyangwa zitamenyekana ni tubura promotion ikwiye nayo yama tworonka promotion ikwiye nkuko bikwiriye sinema zoshika kure je ndakunda abazungu umuzungu arashobora kumara umwaka cyangwa imyaka ibiri atarazora sinema mugasanga sinema ahigiye hose iziryoshe kandi isi yose kuza uyikunda muga ngaha twege mu Burundi yani mu Burundi sinabaza ko cyangwa niravuga ko ari nka East Africa navuga sinema uyisohoye nkora nka violence kugira ngo ize kuza ifise ingufu nyinshi cyangwa quality nziza twari kumara nk'umwaka wose turasohora niko muri promoting uri kurayikora neza witonze kugira ngo ajya amakosa wayibonyemo kugira ngo uze kuyabona usanga kenshi rero twege ngaha mu Burundi twihuta cyane gusohora filime kubera iki twihuta kugira ngo abadukurikirana tubabure ntitubataka kandi banyote kandi ntibagume batwishuza kuko usanga iyi sinema yo hanze barayirindiriye umwaka
kandi kazi ryoshe kandi bakaza bayiraba nyene kazi garukira hahandi cyo gituma twerenga mu Burundi nibaza ko ikintu ca mbere kibura ni promotion umuzungu arashobora gukora promotion umwaka wose hano rero mu Burundi twengira ntirabishika cyane cyane nkaho Igitega ho Burundi gwego kubera nta ba promoter bahari n'abahari bariko barakora basanzwe mu Kirundi bavuga ati ngo ntawe ubukaremo ngo izuri ingobyi none mubona bipfira kugira ngo muronke kakanovera nkaho kukizo filime muri ko murakunda zo hanze kuburyo imwe ushaka kuyirindira umwaka wose wumva ukikunze nyene kakanovera ndiko ndakubwira naka reka ndakakubwira icyambere ukoze wihuta ukora nabi ariko ukoze witonda ukora neza sivyo nukuvuga ngo urashobora kumara turihuta kugira ngo sinema mu kwezi zobe yasohotse urumva icyambere karite ya sound usanga ari ntoyi usanga idakwiriye nko canke n'uburyo buke butuma iyo sound idakomera ndakubarira kubera muri kwa kwezi basohoye ya sinema imwe ntuzoba warose bwa bundi buryo bwinshi bwo kugira ukore kabiri yayo igushe izisumba yayindi kuko byose abako nimba dukoze sinema imwe no muzi rero tuzoye dufita karite isumba ya twakoze ejo kugira ngo tugume kuri wa mwanya wacu tuba twifuza rero nico gituma nako ndakubarira nti sinema zacu usanga atakatenyisi ifise kubera ko turihuta twanga gutakaza abantu kubera iki kubera ko tubatakaje turonka babandi baturabire byabi none dufata ko karite irashobora kuzanwa n'umwanya canke karite izananwa n'ivyo muri kurakoresha karite izanwa n'umwanya umwanya n'uyu umwanya uza kuguha kurondera amafaranga aya mafaranga uyarose uronka bya vyuma byiza urukuvuga twebwe usanga turiko dukoresha ivyuma ugasanga nta ukavuga ati reka nkoresha igikondose reka nkoresha nyene kugira ndabe ko nokora cage kuba kugira ngo ikibure gacukoresha ico mutari gukoresha kubera iki wabuze uburyo muri ya misi mikeyi yawe uri kurabona abantu bariko baratakara baguma bakwishyuza nkubo wazumva nkubo twe violence mu ndwi imwe bari batanga kuvuga ngo kabiri ibaze mu kwezi usanga umengo abantu kwezi usanga ibibazo byakuremereye neje bigende gute eske urabye violence n'izindi filime maze gusohora ubwo ntubona ko abantu banakenerana quality ya histoire ivyo byose rero biri uko kenshi ukasanga twe sinema zo ngaho Igitega je kwanza reka mvuge njya Igitega zirabuze ikintu cyitwa story dufise story na editing ya filime kuntu nza kubijanye n'ibikoresho usanga cyane rero Imana yageze ku maji ngaho Igitega ca dutakara nukuri bazozora bisine bazonga Igitega uzosanga amajwi yazo nta birenze karite ya image nta birenze eske none hano hantu Igitega nta ma shop ahari adandaza ibintu by'ama sound ku buryo mugenda mukabitura mu turafise projet mwino misi ku buryo bo bakotera mukabakotera ama sound meza asumbaye nyambaye iki kugwa rero kizosohoka ryari abantu mbega ubura babwira iki muno mwanya bo bidahindutse ariko nibaza ko itasubira kurenza mu ku 12 kuko ni igikorwa kizosozera umwaka dukeneye kubaha igikorwa kisa neza kimeze neza yego niki ubarabwira abantu bari kwadukurikira ashi wa muntu ndagutumiye kuri abesinema cyane reka dufate ku bajene ku bakobwa benshi babajene kenshi bariko bitegurira kubaka izabo buriko bitegurira kuba kugwawe nibaza ko iyi sinema utayiravye uzobuha mu bintu byinshi cyane iramwigisha yego cyane kandi apana bukebuke nibaza ko ari cyane kuvyo basi musanzwe n'uwanditsi n'umwanditsi aravuga ati iyi si primaire ni kaminuza iyo nawe naravuga ati je ndizera neza ko ari sinema izobigisha cyane nibaza rero ko urabwira abantu imbuga izosohokera kugira ngo babarakora bya bindi twamadusa bati subscribe nibaza ko atahandi atari kuri Gitega filime ni Gitega filime yiyemeje kutazobatesha hasi kuko je buri gihe nibaza ko tuzokwama tubaha igikorwa kimeze neza ego si neza cyane uko tubyifuza ariko aho tugeza twebwe mbuza aho tugeza no kuvuga ngo ibyo uzobona twarakoze tukaburamwo kuvuga ko atatu dushoboye guroba atani ibyo dufise rero ni wawe ufise uwo mutima wo kubiduterera uzoca duterera twakora tubwiye ati kino kintu kirabuze muri mwege mbona two no kibaterera rero niyo sinema ya mbere nibaza ko isozereye umwaka kuva ntangura gukora filime nijyambere dusozereye umwaka neza dusohoye sinema nk'iyo je ndumva nyene sije mbona bo harageze kugira tuzoyira ubusanzwe
uvuga ati ntibizoza nkuko tuba tugize ntacaye twifuza kubera amakarite canke iki hari gihe usanga hari umuntu ari nki muri Australia hari umuntu ari hehe nyene yakunze ibikorwa byanyu muno mwanya avuze ati cyo ndafite kamera mu nzu usanga nyene ntako ndagira ndafite machine nziza yo bafasha kweditinga nziza imeze bien nk'ubu nyene avuga ati ngomba kuyibatamwo kabisa none azobatora gute bo navuze kuri Facebook wandika Gitega filme kuri YouTube ni Gitega filme winjiye muri hariya muri description okay usanga nimero yacu uzosanga irimwo hanyuma ico kintu ufuza kugira uterera kabisa wabukoze cyane uko turacyabura ibintu byinshi ubundi twokwama tubaha sinema nziza kandi sinema ziryoshe sinema zifise karite nziza ariko nuko ari bya bintu tubura nyene ariko nibaza ko hazogera igihe tukabironka kuko ntawo wavutse abifise bajya bose babifise nuko babirondeye kandi bakabironka yego kiretse umwami gusa n'abavuga ngo yapukana imbuto n'ahandi abantu bose bajya baratubeshe bijya ntibibaho so abantu bashaka kunda kuvuga ati abastar keshi ku ma Facebook usanga bagara mwandikira akamaro kwezi ntakwishurire ntagire gute mbega nawe uri muri babandi batishura kuri Facebook bonje sindi umustar ndi umuntu asanzwe kandi jewe message vyo mukazobona hezi isaha ntarakwishura nzobona afatiriwe nzoba ndi mu bikorwa byinshi hoje ndi umuntu wa mbere yishura message ho gihe nubwo mba ndiko mu kazi ndiko ndakora telefone je sindeka kuyiraba yego akajambo kamwe ku bantu musangiye umwuga ngaha mu ntara ya Gitega abantu bose musangiye umwuga intererano canke akajambo batekerera usanga Gitega dushaka twokundana yego dushaka nta rukundo ruhari yego je nta kindi norenzako dushaka twokundana gusa tu ibindi birikora imbaraga muhuje imbaraga muzogera kuko hatari urukundo nta n'ubumwe bwa buhari kuko je nibaza ko ikintu cyambere kizana ibintu byose n'urukundo hari urukundo ibi byo muza kuhyaga byose murabihuriza ko kubera iki kubera urukundo rero urwo rukundo ataruhari nibaza ko kibi kibazo yego okay hama rero abantu mukorana abantu mukinana filime abantu mwirigwana kuzuba muri ko murarondera ama location muri ko muragira gute akajambo ko kubashimira canke ko kubatera intege canke ko kubwirane jewe n'ukuri kw'Imana abantu bose dukorana ibintu bino bikorwa canke n'abantu bafasha kubipromotinga iyo hageze bakabikora buryo ataki ari uko bw'umutima wabo ubikunze wonyene vraiment je ntaco mfise noba ariko ndagusabira umuntu wese azi ko dukorana bino bikorwa akabikora bikunze atanzigo irimo ndamusabira umugisha ku Imana yo nyene izo mumpe ivyo ntomuhaye yego ni bizere ko ari ryambere warusitse muri Miracle TV 257 muri studio indani si ryambere koreye kuri Miracle TV 257 ariko ni ryambere winjiye indani muri studio Miracle TV 257 bega wahabonye gute niki nabazo wabonye turacari bato turafite studio ikeneye ariko aha tugeze wahabonye wabonye gute je nibaza ko gato gakura kandi navuze ati nta uvuka rimwe ngo yozora ingobyi ahubwo Imana iguhezagire Imana iguhezagire igume ku ibindi byose kugira ngo mu mwaka wa 2026 tukiri mu ntango tutarawumara uzoba ufise studio nziza kuko ndazi ko ngahe Gitega niwo uri umuntu wa mbere yitaho impano zaho utitaye ku buryo utitaye ku mafaranga ariko ukita ko ubona ko impano zacu zotera imbere rero ndagushimira cyane ndagukeza ko kw'intambwe ugezeko nibugezeko kuko yaba byo kunda urarubiraranye byose ubugabo nyene hari intambwe udashobora gusimba Imana hari ahantu yakwandikiye kuzobironkera kandi aho hantu hageze uzokwirigura uravuga ngo iki niki uzobona biba rero nibaza ko Imana yo guha umugisha mwinshi cyane ikaguhezagira ikomeze kuguha byinshi kuburyo ko hazogera igihe tuza tuje kuvuga nk'inkuru tukisanga twicaye ahantu ukavuga ati yego ko jewe kwa kweli nje ndazi ko hazogera igihe je inza mvuga ati urabona ko Imana ari nziza mutamu kubera ko nimba twemera gukorana tukiri bato nibaza ko no mu bundi buzima tumaze kuba bakuru ariko bizoguma biri kuko ntituzokama turi bato nibaza ko tuzokura turakura ahubwo ico ndagusaba no gushima Imana nibimaze kuronka ushime bikumaze kuronka ivyishira yarabiguteguriye aha hantu biri uzobironka komera ati amen
ya reka dusezere abantu bariko badukurikirana bariko barumviriza kino kiganiro ndabaza ko ari ikiganiro twavuzemwo byinshi ndabaza ko ari ikiganiro kiryoshe cyane ndabaza ko ari ikiganiro twavuzemwo ibintu byinshi bikenewe ngaha kugira ngo Gitega nayo turonke abastar bamamaye bahitinze kandi bari ngaha iwacu bari ngaha iwacu apana babandi bacu baja kurondera amazi menshi canke kurondera akayaga na klima ishushe hariya aye ariko bakaguma hano iwacu rero nibaze ko mwabonye ko umutumire wacu yari DJ CC yababwiye ko ibijanye no kuvanga muziki yongera na Life's ibijanye no kwandika filime yongera na Life's akabasanzwe afite n'umugwi wagutse wa Gitega filime bahasanzwe bazana amafilime ameze neza baheruka kubazana filime yitwa Violence kandi bagomba babazana filime byatazije Angel canke Angel uyitukushaka ariko uzokwandika niwandika Angel bambe Angel ndibaze ko ari uzonyaruka kuyitora bakubwiye ko izoza vuba cyane nibaze ko bidahindutse ngo ni kwitake 25 zo ku kwezi nyene ku 12 nejo hazoza canke sinze aho wumviye kino kiganiro wewe ariko nibaze ko bizogenda bimeze neza reka rero tumubwira ati udusezerera abantu twibukirize kandi kubabwira gukora subscribe like na commentaire hano hama tuje tusezera abantu bane ndashimiye cyane abantu bose bafashe umwanya bakurikirana kino kiganiro nibaza ko hari byo bumvise cyane bakuyemo impanuro cyane nazo bakuyemo ariko ufata umwanya wose uri kuragikurikirana Imana iguha umugisha ikongereza izo mbaraga zo kwama ukurikirana ibikorwa byacu ndagubwira ko wajya kuri Gitega Film ukabura kora subscribe ukajya kuri Miracle TV ugakora subscribe kugira ngo dukomeze kuzamura ibendera ry'igihugu cyacu cy'u Burundi kugira ngo ejo haza tuje twibone turahandi hantu kubgawe kuko ni mu boss wacu kabisa Okay rero ndabibutse ko mwari kumwe nanje One Boy Baraskira from JT Paradise KBBC iyi ni Miracle TV 257 ndabakunda cyane ciao hasta la vista